Pongka hamjatono no chung tini Sigaribari ADC Place Tulasigar di blok bai khobjak chung lai thangjak salkisa sakang 27 tarigo sini Tripura mothani no khoroksa dong sini Tripura motha no tuman bisingo bingo belai khayak tongo thana 27 tarigo bo mo sungsano yakrei thangpaikha chung abon bagai belai kha dulaijak chung tini Sigaribari Tripura mothani ngui sini chung je janjani mantui kisamisa rangkhok thumlaioi chung tini bini je paithak pandago chung bono kisamisa subo phaijajaka sini je mantui gai chung abono koinai bini langmano motarok hamari rithun gai bini nukhungno kaham kurungkai tongthun phainai salogo bo chung bahike bongno subasu khaiman chung abono tibo kok salainai gai ang asuno sanamusungo borok to phaige to sesa thanango kisa basa ba ulsakango abon bai phano chung khama ongko gabono koinai bangni nukhungni tabuk ani thinaikhe ani mama klayo ani mamino ang sana nayo khata baidi chung tongo kahamni jora hamin jora chuno sob somoi no mannai nungsuno saudi nini jodi nangkok mani jodi manthoya rong tongkhai kono subasu nangkai chung no subasu khainai chung sob somoi no nin logi tongo tawana di hambai।